Tanto piacere della sua riconoscenza. U piaciri è tuttu nostru. Tantu piaciri. Avanti, figlia. Ci appresento mia figlia Serafina, al presente vostra nipote. Binidicitimi, nanna. Santa e biniritta figghia. Binidicitimi, nannu. Santa, ricca e china di virtù, figghia. Ci appresento a soggira di vostru figghiu. Cummari! Senza fari tanti cerimonie, vossia havi cuntu ca è in casa so. Si si voli fari un caffettu, si voli cuntiniri di carità. Vossia accumpagna a so càmmara. Ah, ora, aiutami, no? Sicuru, pirchì ci servi cosa, cumpari? No, niente. Usianza, se ci dona preghiera, se pi casu, sia di jornu ca di notti, avissi a vèniri na persona chiamata Orazio Scavonetto, inteso fucile lampionario, virissi ca iu pi ssa persona nun ci sugnu mai, ha compreso? Chi è malu cristianu? No, seccatore di quelli che ci rompono le scatole dei corbelli. Papà, ma chi ci cunta lei? Nun c'è nenti di mali, se parru. Lei deve sapere, caro compare, che questo mascalzone voleva mia figlia per moglie, ma mia figlia pensau bene di fuirisinni e di coniugarsi con suo nipote, al presente mio genero. E questo mascalzone non è che se la prende con mia figlia oppure con suo marito, no signore, vuole conto e soddisfazione di mia e mi perseguita a tutti banni. Scusate, mpare, mi bivu un pocu di vinu, perché quannu pensu a stu cristianu, mi salutu tuttu, mi salutu. Vossia è in casa so, si sirvissi. Papà, ma ci l'ha buttari ccà Orazio Scavonetto? Inteso fucile lampionario, a tia ti pari? Mentri ca acchianaumu nta carrozza pi vèniri ccà, mi passi di un cabriolet anticu proprio con i miei stessi occhi oculari ca ni vineva appressu. E poi, trattannusi di un pazzu, dici u proverbiu anticu, cu si vattò, si salvò. E bonu, papà, nun ci pinsamu cchiù. Casi di paisi, cara cummari, ccà nun è ca ci su i comodità di capidiscità. Ma chi va dicennu, cummari, chi c'entra? No, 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 no. Pirmittiti. Tu, Serafinetta, pirmetti ca ti chiamu di tu a nanna? Ma comu allura, certu. Stasira tu e Ciccinu vi cuccati nnô so lettinu. E poi dumani si pò vidiri. Macari iu, cô vicchiareddu, pi stasira ni cuccamu nnô lettinu. No, no, cummari, nnô lettinu nun ci cuccu iu. Vossia ca cummari, vi cuccati nnô risturante. Picchì? Nun ci nn'è lucanni nna stu paisi? Ma lucanni, vossia devi fari cuntu di essiri in casa so. Piuttostu, vossia s'accomoda e si pigghia un pozzu punenti. Avanti, s'accomoda puru vossia, cummari. Prego. Ah, piuttostu, pi stasira, nun è ca ci su cosi di vosciu meritu? Un pocu di uova frischi, va, e na parata di fimmuli, un pocu di spruttata, furmaggiu. Oh, nuci, un membru sburnatu, du ficu sicchi. Ma n'arrangiamu senza avvisu, comu? Assièttiti, Serafinetta. Ma vada, nun t'arrangiari, ca iu o priparu l'ova, va. Ciccineddu, pensaci, va. Bonu iu mistieri! Facemu na cosa, m'assettu iu vicinu a me sòggira, assettati ccà, papà. Nannu, ma vui nun v'assittati? No, figghiu, iu nun manciu a st'ura. Eh già, vuiatri contadini, intendo dire, ma vuiatri genti di stu paisi, va, manciati prestu, picchì vi cuccati a la bon'ora, no? Sicuru. A l'ura di notti in geniri semu sempri a lettu. A u suli e polli, va. Che dici? Non so, delle galline, delle polli, va. Ma d'accordu, professore, vediamo, non c'è teatro, non ci sono caffè, non c'è trattenimento. E perciò ni curcamu prestu. Di noi invece, quando uno leva mano del travaglio, intendo dire, va, come uno si libera dall'ufficio, va, si fa un piccolo passeggio, va, si prende un permuto e poi verso le 8, le 6:30 massimo si fa un pranzo completo, va. Ma vossia non s'ha ritiratu ancora? Ancora iu m'haiu ritiratu? No, dico di l'impiego, dâ professione, ma non mi dissi ca vossia è un professore in ritiro. Già. E nenti, nannu, u papà è un pocu stancu dô viaggiu, è professore in pensione. Già, sono in pressione per causa di questo Orazio Scaponetto. Professore in ritiro. E chi vuol dire? Sono professore in pensione, di impressione, ma come fare impressione? Mamma, vui chi fa? Nun manciati? Nun biviti? No, figghiu, iu nun vivu picchì a mia mi leva subitu. E poi haiu la testa pesante. Perché sono ancora un poco attracciata dal viaggio. E ora facemu na cosa, dopu ca finemu di manciari, ni emu a cuccari senza fari tante cerimonie. È vero, Serafinuzza? Comu voi tu. Ora, a mia sti manciati improvvisati mi piacunu assai assai. D'altra parte, ci voli ogni tantu per il cittadino un po' di vacanza, va. Si desidera sempri chiddu ca nun havi, caru cumpari prufissuri. Nuiautri desideramu a cità e vuiautri disiati a campagna. Avanti, signuri mei, ognunu si servi pi piaciri so. Accuminciu la cummari. Prego, cummari. Grazie al destino. Prego. Poi mi nni vaiu nni u cummentu. Vai, a n'autra, nanna. Vivo, fratello, a n'autru sulu. Ma nun c'è autru, sai? E chi putissi manciari? No. Ma non la forzi, cummari, non la forzi. No, cummari, cummari. Prego. Ma si sta buono, cummari, me ne prendo un altro, così non la disturbo in seguito. Prego. Un poco di bagno, cummari, a me mi piace bagnare sul bagno. Ah, cu tuttu u cori, cumpari. Accussì. Chi ci n'è già, nanna? A tia chi fa, t'avastunu dui? Una, nannuzza mia. Ah, prego. Grazie, nannuzza. Faciti na cosa, iti a pusari sta patente, viniti ccà e biviti un bellu bicchieri di vinu macari vui. Cu tuttu u campagna mi piaci assai assai, ca mancu un pranzu di conseguenza. Aieri non ci scrivi. Ah, pirchì? Non è forsi veru? Macari un proverbiu anticu dici: la cosa improvvisata è sempre più gradita. E poi c'è stu vinellu ca cala sulu sulu. Ma fatta a caruccia, mi sarà puru lavannari. A chi è? Non ci n'è budedda? No, puru comu parli, sa? I budeddi ci su, ma non tagghiunu, capito? Io, e te non tagghiunu! Tampoco! Professore! Professore! A verità, zità, ni fassiru pira di sta fatta. Chi galanteria! No, chista è pâ cummari e pi me niputedda, cosi gentili su, cosi di fimmini, si ci ni vonu dari iddi, poi su i patruni. Vossa pira ci fa manciari lu riggimentu, pi ssa pira ni vogghiu menza, ni vogghiu mità, pi ssa pira ni vogghiu menza. A me jenniru. Grazie. A ma patri! Tu sta santa e birritta picca! Avanti, i bicchieri pronti! Puoi pagare, nannu! Chistu è vinu dô Boscu Ranni! Cchiù vecchiu di me niputi Ciccinu. Prego. Comu si chiama? A santa cuntesa pace. 29 anni fa. E chi fu, cummari? Abbassu e picciu! Ah, non facciamo trivuli in casa! A saluti di me niputi e di tutta a cumpagnia! Cummari, un altru bicchieri, ci facciu un brindisi. Ah, bravu, prufissuri! Senti! Questo vino è rosso e fino, ci faccio uno brindisi a don Ciccino! E cchiù ni viu e cchiù mi sentu tenniru, ci faccio uno brindisi a me jenniru! Tutti prova! E di ora a dumani matina ci faccio uno brindisi a Serafina! Chista è festa e nun è muttoriu, a saluti di massaru Caloriu! E mi chiamu cu licenzia a saluti di donna Pruvvidenzia! Bravo, un poeta, un poeta pi daveru! Che cosa? Ma, a cummari nenti! Ma fra marito e moglie non si usa! Ma chi dicinu, mi raccumannu, senza fari scandalo! Avanti. donna Lona, ca si manciau e si futtiu la gola! Ma facci boia! Bravo! E prosete! E ora, senza fare tanti cumplimenti, ni emu a cuccari. È veru, mamma, lei non si sente stanca? Sì, figghiu, iu nun mi fazzu cerimonie. Bonanotti a tutti, va! Bonanotti. Serafinedda, veni a cuccari macari nui. Buonanotte. Buonanotte. Veni a cuccari. Buonanotte. Ma vossia nun si cucca, cumpari? Sì, fra un po', fra un po'. E vabbè, abbiamo finito. No, unni va, cumpari? A so cammara dai, unni si va, cumpari? È proprio veru ca nta stu paisi nun ci nn'è locanni. Ma chi dici vossia? Ma quali locanni? Va, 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 si sta a cuccari. Buonanotte. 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 Ci mancunu cirini fossi? No, grazie, ho le scatole piene.